Ododi, lespeki arkiman, lukuman, disi na nyunsu ini wi lespeki tongo fu tide, fu de wroko 3 fu na mun september. Brada nanga sisa, un sabi taki wi presidenti fu kondre, Masra Chandrikapersad Santokhi, ben tapu na kabinetstoelage gi den wrokosma san de tapu na kabinet fu na presidenti. Un sabi taki na ondrosuku ben feni presi taki tapu papira ben sori taki den dusun wrokosma tapu na kabinet fu wi presidenti, baka na moni san den kisi te mun tapu, dan den kisi wan kabinetstoelage 50%. We wi presidenti fu kondre ben tapu na pisi tori dati. A kon de so now taki wi vicepresidenti fu kondre, Masra Ronnie Brunswijk, en feni taki a tapu no mus feni presi gi ala sma. Bika en feni taki den srudati san e wroko tapu na kabinet fu presidenti, den srudati san e wroko te lati neti, den dati abi na leti fu kisi na kabinetstoelage 50%. So wi vicepresidenti ben abi na taki nanga wi presidenti fu kondre fu abi na taki disi fu sori taki den srudati san e wroko tapu na kabinet, den abi na leti fu kisi na moni disi. Di na nyunsu disi ben panya na den radio, den na media, den televisiestation, dan a pisi tori disi ben kon ini a ede fu den srudati taki den bo tyari granlanti go na gruntafra, bika den feni taki na grupu disi abi na leti fu kisi na kabinetstoelage disi. We fa a pisi tori disi o waka, dan wi o yere den tra nyunsu efu trutru den srudati san e wroko tapu na kabinet fu presidenti taki den o kisi na kabinetstoelage. Bika efu yu luku fini, dan na 2,5 miljoen Sranan moni. Efu den tapu den kabinetstoelage fu den dusun wrokosma, dan na 2,5 miljoen Sranan moni e kmopo fu den paiman san granlanti abi te mun tapu. Efu a don na a folku, brada nanga sisa, dan na pisi tori fu den skalian, un sabi taki na den bedrijf san e du gowtu tori, fu taki en so, den skalian san e du wroko tapu den difrenti liba, fosi a ben de spesrutu presi, ma now den skalian disi e wroko tapu ala liba ini Sranan kondre. Na folku no lobi na pisi tori disi, bika den skalian disi den e pori ala sani. Den e pori busi, den e pori gron, den e pori watra, èn sosrefi na gosontu fu libisma. Meki den sma san e de krosbei fu den skalian disi, spesrutu den sma san e wroko na tapusei, den sma disi feni taki na tapu disi mus feni presi. Un ben sabi taki wan ministri fu Natuurlijke Hulpbronnen ben de, dati ben de Masra Regilio Dodson, na bigin fu en wroko leki ministri fu na ministeria fu Natuurlijke Hulpbronnen. En ben meki wan muiti, bigin meki wan muiti fu tapu na pisi tori disi, ma un sabi taki na pisi tori dati no go doro, èn a no ben sidon moro leki ministri fu Natuurlijke Hulpbronnen. So now un abi wan tra ministri, dati na lespeki brada David Abiamofo, en sidon now leki ministri fu Natuurlijke Hulpbronnen, èn na en abi na wroko now na en tapu fu go du na pisi ondrosuku disi fa go moro fara. Den nyunsuman fu STVS ben go tapu strati, èn den ben aksi den sma fa den e denki fu na tori disi fu den skalian. Kon arki a fasi fa folku e denki. A sani na gewoon den wani sutu den panya, yongu. Omdat un de nanga wan lo tyepoti sani dya, matimati sani, dan disi sabi dati, disi sabi dati. A no lukt. Boi, mi no sabi, ma mi no denki o lukt yere. Ma luku no, efu den skalian den e du rotzooi, na ruim yu mus ruim den man op direct, direct toch. San e wakti wakti sma op sani so, a sani na unu kondre a man e vernietig nownow toch. Den skalian. Mi sei toch, a kan gwe, want a e vernietig a milieu, a water toch. Den sma mus, fa yu taki en, den man mus voorzien fu wan bun drinkwater, èn a skalian mi yere na soso pori sani. Ala watra doti. Èn dadelijk den sma fu libi doti srefi toch. no man gebruik a watra drape srefsrefi moro. Luku mi e taki nanga den te mi go a lebi doti taki. San yu denki, sisa, mi no sabi efu na moni wi e kisi of san wi e kisi. Ma later te a watra doro pe un de dyaso, un no man yusu a watra moro. Na Sranan a man e vernietig nownow, èn skalian dadelijk a man meki bigi moni, a man gwe na Amerika, a man gwe na Canada, a man de fu en drape, unu dyaso na Sranan un klari kba. San psa nanga den pikin san o kon dadelijk? Na so un yere, brada nanga sisa, fa folku e denki. Sonten so un mus e arki a fasi fa folku e denki abra den difrenti tori san e pasa ini kondre. Èn so na pistori disi fu den skalians, den sma no de agri nanga den skalians disi bika den pori ala sani. Na total lockdown san un ben abi na weekend di ben pasa, un ben sabi taki satra no wan sma no ben mag go na strati. We a de so taki skowtu na mofo fu inspecteur Rachel Deekman ini na nyunsu maskita kon makandra fu COVID-19 team fu taki en so. Dan inspecteur fu skowtu disi, misi Rachel Deekman, ben tyari kon na fesi taki na 1000 sma den hori skowtu teki puru fu strati, bika un sabi taki a lockdown ben de, den no ben mag de na strati. Na toku someni sma ben de na strati ete, den ben teki 1000 sma san no hori den na den regel. Ala den sortu tori disi san kon na fesi, den si taki den sma na kriboi momenti den teki fu go du sani, te a yuru ben doro taki na oso den ben de. We, un sabi taki na COVID-19 e rigeri dya ini Sranan, toku sma de tranga yesi. Sosrefi ini a nyunsu maskita persconferentie disi, dan na ministeria fu TCT, masra Albert Jubitana, ensrefi ben tyari kon na fesi taki COVID-19 situatie e kenki furu ini kondre. Sosrefi a mun disi september, un mus sabi taki na Stichting Toerisme Suriname, ala yari, bigin fu na yari 2017 den bigin nanga na pistori disi fu kari na mun september fu a mun fu toerisme. Ma now un de ini COVID situatie, ala den activiteit san den wani seti, san den ben wani orga, no man go doro bika COVID e rigeri. Na so a ministri ben abi wan wortu sosrefi ini na nyunsu maskita kon makandra, èn a ben aksi den sma fu sorgu taki na situatie disi fu COVID-19, dati ala sma mus abi wan anu ini en taki na COVID-19 no e rigeri ini Sranan. Leki kriboi nyunsu, brada nanga sisa, dan un kan ferteri unu taki COVID-19 tori, un e taki en ala leisi kaba fasi fa a e rigeri, ma un si taki ini na mun augustus moro furu sma dede nanga na COVID-19 virus disi. Na so na epidemioloog Rajesh Ori ben tyari na taki disi kon na fesi. Brada Ori, datra Ori ben tyari kon na fesi taki na mun augustus furu sma, moro furu sma, bigin fu maart wi e taki fu COVID-19 ini Sranan. Ma na augustus a mun disi san pasa de, furu sma dede nanga na COVID-19 virus disi. Te wi e luku moro fara, moro furu sma san abi na besmetting fu na COVID-19 virus na a westen fu Sranan. Sosrefi Paramaribo Zuid nanga a noorden fu na distrikti Wanica. Den sma san abi den furu sma fu a besmetting disi fu na COVID-19, na ini den birti Abrabroki nanga Livorno, di den go test sma na ala den birti, want un sabi taki ala presi den ben poti den unit fu den sma ben kan go swab fu go luku efu sma abi na COVID-19 virus. Na moro furu a sori tapu papira taki na Abrabroki nanga Livorno den kon feni furufuru fu den sma di den go test, dati furu sma ben abi na COVID-19 virus disi. Na yari fu den sma san abi na besmetting, bigin fu 20 yari, mindri fu 20 yari nanga 60 yari. Dus fu ala den sma san dede sosrefi nanga na COVID-19 virus disi, 40 prosenti, 40 prosenti sma na sma san ben abi tra kragi, leki brudu kragi nanga sukru kragi. Bika na den na grupu disi e dede moro furu te wi e taki COVID-19, sma de san dede na a virus disi. Brada nanga sisa, wi e tan taki en, un hori unsrefi na a fasi di fiti. COVID-19 virus e rigeri, sma e dede, sma e siki, a sani e bruya ala sortu sani ini na kondre, ma a don na wi ala fu kan sorgu taki wi e kibri unsrefi nanga wi e kibri Sranan. Brada nanga sisa, un tan na oso, mi e bari wan switi odi, èn tamara un de baka, un tan bun.